tulan sudaru. Assalamualaikum maka sidang bersabu. Sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran ada rasul. Innalladzina kadzabu saya kiranya dua buah sifat dan sangat cilaku. Pertama takabur, kedua pandutu takabur dia sombong hampir serupa. Jo kalau dipakai sifat dan dosa, kalau ibadat pahala mampu, Kalau ditolak tidak diterima. Takabur je sombong je kalau dipakai. segala ibadat pahala tak sampai pahala ditolak jatuh akan ngarai mampu serupa dan sangat sulit. Anta kau kababani hujan kalangi, anta kau tarapuang batu di laut. Aku ada untuk tersapi ke dalam lubang jarudinya. Setengah pulau kari cobai mengatakan awak bagan ini. Mengatakan awak bagan niki. Mengatakan bagan tio-tio mini. Tetapi mengarega Di balik bukit nalinda gata dari nyogawi kota nyogadang alaba ombak dilawi mengatakan awak kayu nak tungkui menaruhkan ambil apa impi-impi. Amin jo perak lapas sumpi-sumpi sampai rali jadi tukang umpi gila meninja sabi joraji tinggal nagadang dari paru-paru. Sebuahnya lagi dan ke dalam sidang ya apa lagi kita berada di tanah Minang. Di masuk kini di mana ko malang limau nakana karena binalu cupak di pape de dagang lalu de orang datang ada kali Ula bimi yang le tata pasaku ula bigali de goyang baju de gara kagara de guyung kaguyu de aco bagara lah hilang malu kalau tak ingin ayah jo ibu baminatu batu lama dapat cucu bayi.
kalau la iyo si ari kala iyo mamana ari la iyo nana to o iyo la iyo barabila kala iyo sa monyo dan di satu la iyo gampalan amana la iyo kunima o tampil la iyo nyohila Nilai pandang la iyo na buah di dalam la iyo nyobijo Nilai Tuhan la iyo batana o musim la iyo pabilo Lade ma'akusi la iyo nyokiko Lai sama tola la iyo nyo alam Nilai alum nyo ado Ala nilai sama to Limbago Adam Nilai balum barjumpo Onde olalai Ay balum barbapo sama to oleh Nur Muhammad di dalam alemunyo di situ bijo oleh olalai omulo kamanyo Bijonan satu di situ asajo Ala kalau dipandang tidak berupa kalau dikato indah taraso begitu panas sifatnya Tuhan bukan di luar Allah nilai bukan di dalam bukan berupa nilai putih hanya hitam dengan itu onde olalai kita bersalah ketampinan berpegang supaya nadaku iyo wujud tiada di mano inggo onde olalai ayo kalau tarabai kalau tarabang
kita nan memagaikan Iyo agayo de sahabat Dari soal iyo ay pengajian Sakian dulu ay kami baca Sakian iyo nan malah dulu dari yo kami nan labadu Iyo kota joyo rekan kami lai takkan ayo kana juo dari dia original lah dia kita kelang-kelang ala di mato Memang baduri di dalam dagian iyo tarasu derasu juo Lagi dalam nanderang kungan iyo sawatu nan la umpamu Iyo kini rekan kami di dalam iyo menanti juo Menantikan iyo denyo oto iyo di jalan rayo Iyo danyo ijo kalaso saya lama maka pangkata lingo Iyo namula denyo mere Iyo ay balong denyo jato sopir nan iyo nan demam bau balunan iyo lah denyo nyato Iyo antanan orang awa Iyo ay antanan orang Cino ayan tanan iyo nan laki-laki antaku mungkiran tino-tino Iyo ko lamune kami kabe Iyo ko tutuyo de taliyo iyo nan kami bungkui mungkin ko asam nan derasunyo Iyo nan kolanyo de tanyo ka Para karo ayan karo jia Iyo nan tulanay de nyotanyo ya itu tuwala de nan kasami mayo tolanan la pareso Iyo kundi na la joda gia gore saratu ay jotulang nyo iyo di tanala itu bana de tolan iyo nan de pareso Iyo kundi na jan cabi siapa puno nan de manjago Iyo ay nagi anak jan lulu Siapa puno nan de manjago Iyo ay tulang ay nak jan ramu Siapa pulo nan manjago Ayuri na jangan de nyo putui siapa pulo nan de manjago Iyo aku ya de nyoba na sifat Tuhan terjoli dengan di sana sabana nan de nyo pade tolanan iyo nan de batanyo Tapi sebelum yo diri kami akan menjawab ay de nyotanyo Pipata iyo orang Minangkabau Kala iya donan de batu Ko indah iyo nan panobari Makan pae kami batu Ko indah iyo nan padolaku Panabangan kami ko nyotibo Ko indah iyo nan padolahe Ato de kami tapakunyo indah iya sulake jahiyau de kami iyo nan de baeko ko indah iyo de pado jari lake yo cincin yo paramato Iyo rela nalla jommaan iyo nala nyo pinto Menurut iyo ay pengajian iyo latarimo Iyo ay kulio na jan cabia Siapo banalanan menjago Iyo ay dagyanan na jan lulu Ure na jangan yo laputuhinyo Tulang na jangan yo deramuanyo Sama tomato denyo itu Sahabat iyo nan anam bale Iyo itu nan menjago ya itu nan nyo bananan manjago agak mula di sano Iyo lay apit na di balakang Iyo ay apit na ladimuko pinan iyo nala di kiri ampe di kanan nan de nyo kito Aku sifat ay Tuhan terjoli iyo di kaampe la ampe nyo Terjoli sifat yo la di tulang mo Hiyun na mo ay la sifat nyo pinan iyo nan la muhiyun me
hidukan iyo sama tomato Terjoline sifatu handi ure ko wiyun akan yo denamonyo aratinan iyo nande ko wiyun kekuatan iyo de aratinya Terjoli sifatu haladi kuli azim nan iyo ay denamonyo aratinan iyo nande jo azim ke besar sama tomato Terjoli sifat Tuhan nanti dagiang hakim nanti yo ay denamonyo aratinan iyo nande jo hakim koko nande yo samparodo Iyo ay adala di Jawa Sapanjang sana de nyotanyo Nang ko satu nanti tanyo ala satu yo de Jawa kanyo Nan kodo tolan tanyo tantu do punjau enyo Nila inda ala bala bihande ba kurang 30 Malabihi anca anca manuani siyo siyo Lakini ba ano nakaranca ala ba aban laka ilo yo Bahayo nakasana lakasado di dalam nado Andi tantang tanyo batanyo larumi ikambari pedo Rimanal kamanya bebedo kami kamambaco Eso iyo lagi manggalih nandi pasayo de langang nyo Kami iyo basoran pinun pemindado Nandi tantang tanyo batanyo ilo diantikan sajo Elo dia kan iyo laisal gitu sajo Oh adalah iyo maka cuma cilawat lama lah sesudah iko Ado iyo nanwaka tuminna jadi aku Lade bari soal lade malah banyo di surau bahkan banda bakal dinamo Mangan singgal nando badai tornado Nanti sanoh lade nyoba nadi sambung hai bacuri to tahun juga mungkin sampai subuh beko Nilai itu lanawe jangan Sekini bakalan kerancan Sekini pinutun lainan tinggal hanyo di malah baik sajo jadi si pangkat tuan rumanan di siko Nilai tentukan diberi Akan jadi yo mama lah lainan duduk ayolah di buku Kaki jali menjadi jauh jalan menjalan sakit basilau senang bagi bawa iyo doa saudara bagitulah bagusana iyo doa saudara
biasa ketiduran kadang baio dalam rundiangan Baradi Daki mangko kabehan Baradi Jauh mangko kasayang Bagumam gala kati kolai Dinang kido koda pesam memanangi Tanyo batano nasib kamu ju dengan jinjing yang bare di